сыллаахха Саха АССР правительствота Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Алтан нэһилиэгэр биэһэн миэстэлээх республиканскай таһымнаах көмөлтө оскуоланы аһарга уураахтаан, онтон ыла күн бүгүнүгэр диэри Өлөчөйдөөҕү анал коррекционнай оскуола интэринээтэ ситиһиилээхтик үлэлээн кэллэ. Бу үйэ аҥарыттан ордук кэм устата оскуола хас биирдии үлэһитэ оҕолорго ийэлии эйэҕэстик, аҕалыы амарахтык сыһыаннаһан, бэриниилээхтик үлэлээн, доруобуйаларынан хааччахтаах 500 кэриҥэ оҕону үөрэтэн-уһуйан, олох киэҥ суолугар сирдиир. Оскуола сүрүн хайысхата иитиллээччи киһи быһыытынан үүнэригэр, олоххо бэлэмнээх буоларыгар туһуланар анал программанан үлэлиир. Выпускниктар салгыы киэһэҥҥи оскуоланы бүтэрэннэр, орто анал үөрэхтэргэ киирэн үөрэнэннэр, рабочай идэлэри ыланнар олохторун оҥостоллор. Олоххо бэлэмнээх тулалыыр эйгэни кытта сатаан алтыһар, үөрэнэр, үлэлиир сатабылы иҥэрэр оскуола буолабыт. Оҕолорбут бүтэрэн бараннар кыахтаах өттүлэрэ техникумнарга киирэн салгыы үөрэнэллэр. Ол кэннэ үлэһит, ыал буолан тахсыталыыллар. Биһиги оҕолорбут олус сүрэхтээх оҕолор, үлэһит бэртэрэ буолаллар. Бэйэлэрин саастыылаахтартан хаалсыбакка бу оскуола кэмнэригэр улуус даҕаны, республика даҕаны, даже Россияҕа тахсаннар конкурстарга, спортивнай күрэхтэһиилэргэ, спартакиадаларга ситиһиилээхтик кытталлар. Онно улуустарын, бу оскуолаларын аатын ааттата сылдьаллар. Ис сүрэхтэриттэн кыһаллан, кинилэргэ ийэлии, аҕалыы сыһыаннаах дьоннор маннык оскуолаҕа үлэлииллэр диэн мин бэйэм биллим. Дмитрий Назаров аатынан Өлөчөй анал коррекционнай оскуолата ааспыт сылга Үтүө оскуола диэн федеральнай бырайыакка кыттан, биэс кылааска доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго аналлаах оборудованиеларынан хааччыллыбыта. Психолог кабинетыгар, лечебнай физкультураҕа, иистэнэр уонна үлэ мастырыскыайдарыгар кэлбит анал тэриллэр оҕолору үөрэтэргэ, сайыннарарга көдьүүстээх буолбут. Тыһыынча биир сылтан иис уруогун үөрэтэбин, кыргыттары иискэ уһуйабын. Уоннаттан би оҕолорбут хүрдээх иискэ хүрдээх ыстаҕас ыстыгастар. Онно иис уруогар биһи тигэбит тугу утуйар таҥаһы, ночной сорочканы, платьялары, фартуктары, ону таһынан бу выставкаларга постоянно үлэлиибит. Кыттабыт уонна бу кэнники кэмҥэ кэнники бу биэс сылга биһи муодаҕа киирсэбит. Ылын аайы улуус да буоллун, республика да буоллун баран кыттабыт. Онно баран олох итиһиилэнэн кэлэбит. Олох хаалбаппыт. Биһи буоллааны бу коррекционнай оскуола оҕолорун кытта буолбакка, атын оскуола оҕолорун кытта тэҥҥэ киирсэн ситиһиилэнэн кэлэбит. Отто оҕолор үөрэллэр, үрдээҕин дьарыктаныахтарын баҕараллар, кэрэҕэ, сырдыкка үрдээҕин тардыһаллар. Уонна бу кэнники сылга бу биһиэхэ былырыын доброшкола программатынан оборудованиелар кэллилэр ииспит кабинетыгар элбэх оборудование кэлэр биһиэхэ билигин үлэбитин чэпчэттэ оҕолор оттон иистэниэхтэрин сайдыахтарын баҕараллар Мин бу оскуола 1984 сылтан үлэҕэ киирбитим. Ол саҕана Николай Прокопьевич Матчитов директор этэ. Аҕа оҕоҕо биир интернакка икки воспитатель буолан сылдьарбыт. То воспитателга иитээччинэн уонча сыл үлэлээбитим. Ол кэнниттэн дьэ үөрэтэн бараннар оскуолаҕа учууталынан таһаарбыттара. Бэйэм УСБО диэн предметтээхпин уонна оҕону тылларын саппааһын үөрэтэн сатаан ситимнээх тылы саҥарарга үөрэтэр урок логопедия диэҥҥэ 2007 сылтан иккис иде предметинэн үлэлиибин. Билигин оттон билэрбит курдук билиҥҥи оҕо тыла сүрдээх мөлтөөн иһэр сылын аайы. Онно оттон логопедтар олох күүскэ үлэлиэхтээхтэр. Бэйэм отто бэйэм үлэлээбитим иһин опыттаах курдук. Пун ол иһин тон оскуолабытыгар 2023 сыллааха улуснай улуус логопедтарын барыларын ыҥыртаан манна нэһилиэккэ оҕолорбутугар көмө буоллун диэммит ыҥыртаан семинар тэрийбитим. Онтон 2024 сылга эмиэ улуус логопедтарын ыҥыртаан эмиэ улуснай семинар оҥорбуппут. Кэнники бу бэйэбин салҕааччы, эдэр логопед педагогтар кэллилэр. 2021 сыллаахха логопед үөрэҕин бүтэрэн баран бу коррекционный школаҕа иитээччинэн үлэҕэ киирбитим уонна бу улахан класстарга логопед чааһын биэрэбин. Хөп, бу 2023 сыллаахха биһиэхэ саҥа оборудованиелар кэлэннэр үлэбитин адьаха чэпчэттилэр. Билиҥҥи оҕолор то мелкомоторикаларынан илиилэринэн тутан-хабан уонна көрөн-истэн сайдаллар. Эбии бэйэм үҥкүүнэн уонна туох хоһоон аахтаран дьарыктыыбын. Бу биһиэхэ Доброшкола программанан наһаа үчүгэй саҥа оборудованиелар кэлбиттэрэ. Оҕолор дэлби астынан тутталлар. Оҕолор сөпкө тыыналларыгар көмөлөһөр. Маннык ойуулаах, тохтаах буолан оҕолор наһаа интириэһиргииллэр. Үйэ аҥарыттан ордук кэм устата бытаан сайдыылаах оҕолору тыа сирин условиятыгар бары өттүнэн сайыннарыыга олоххо бэлэмнээн, үлэ сатабылыгар үөрэтэн, такайан кэлбит ветеран учууталлар тарбахха баттаналлар. Кинилэр сыралаах үлэлэрэ сыаналанан, бүгүн эдэр үлэһиттэргэ холобур буолаллар. Ис киэнигэр үөрэммитим быһыытынан кэлэммин сразу массыынаны үөрэтэн, сииги массыынаны үөрэтэн киирэн барбытым. Ото оҕолор биллэн туран бастаан үлэлииргэ ыарахан. Биириһинэн түргэнник өйдөөбөттөр иҥин. Уонна ол бириэмэтээҕи мин начальный класс учууталлары махтанаадыыбын тоҕо диэтэххэ кинилэр били Балбаара Егоровна, Вячеслава Дмитриевна олох уонна Тихонова Евдокия Петровна үлэлээн ааспыттара ону кыра кылааска оҕолор үчүгэйдик үөрэммит буоллахтарына ааҕар суруйар суоттуур буоллахтарына бу иискэ арыы чэпчэки эбит чэпчэки буолар то диэхинэ иис хайаан даҕаны барыта мээрийэ суох оҥоһуллубат соҕотох сииктэн да аҕалаан барыта мээрийдээх буолар ону холобура кинилэр сантиметр миллиметр диэн араарбат уҥа-хаҥас диэн билбэт уонна уосанан тугунан суруйбуттарын ааҕан онтукаларын эбинэн үөрэппэт буоллахтара биллэн турар ыарахан буолуо этэ ону мин кинилэргэ бу билигин кэнники олох оҕолор аахпат кыайан суруйбат буолан иһэллэр даже бу телефоҥҥа эриллэннэр кыра оҕолор билиҥҥиттэн бэйэбит сиэттэрбит да сахалыы хаҥар нууччалыы да сахалыы да хаҥарбат илдьи буккуйан хаҥараллар ол бириэмэҕэ кинилэр бу оҕолорго оҕолору үчүгэйдик үөрэтэннэр биһиэхэ үчүгэй иһин тугу основаны оҥорбуттар эбит дии саныыбын онтон хайаан даҕаны кылааска биир-икки наһаа үчүгэй аккуратнай уонна киһи этэрин ылынар, ону толорор оҕолор баар буолааччылар этэ. Ол курдук ханыыбын мин бастакы оҕус выпустарга Захарова Надя диэн истэнник кыстаах этим. Уонна Слепцова Айта, Тимофеева Таня, Стручкова Таня. Ити бэһэтин хайаан даҕаны олох оҕоттон оһобой үрэхтээх аккуратнай оҕолор баар буолааччылар. Мин сулуспар аргы кэпсиибин Кини буолбатах кини сулус Кини бэйэм курдук курус Киһи тымныы киэһэҕэ Халлааҥҥа биир сулус умайар Кини соҕотох, кини чуҥкуйар Кинибин бүгүҥҥү күнүм бэлэҕэ. Оскуола иһинэн араас куруһуоктар, спортивнай секциялар үлэлииллэр. Улууска соҕотох анал коррекционнай оскуола оҕолоро уонна үлэһиттэрэ уус-уран самодеятельноска, итиэннэ адаптивнай спорт күрэхтэһиилэригэр итэҕэһэ суохтук кыттаннар, кэккэ ситиһиилэнэллэр. Фольклор араас көрүҥнэри үөрэтэбин. Чабырҕах, олоҥхо, ырыа, хомус киирэр. Онута биһи оҕолорбут бу доруобуйанан хааччахтаах оҕолорго үлэлиир наһаа ыарахан. Манна бу оҕону кытары күнү быһа эрчиллии, уонуттан тулуйан туран үлэлиэххэ наада, дьаныардаахтык. Бу кэликэнниги кэмнэргэ оҕолорбут тыллара өстө иһэр, ону оҕолор саҥаларын дьарыктыыр, дьарыктыырга эмиэ элбэх бириэмэ барар. Онтон бу манна бэйэм эрэ буолбакка манна баспытааталлар эмиэ, бу учууталлар эмиэ тэбис-тэҥҥэ көмөлөһөннөр. Биһи бэйэбит эрэ испитигэр бу күрэхтэспэппит. Кыахпытынан улууска буоллун, бэйэбит икки ардыгар коррекционнай школа оҕолоругар күрэхтэригэр эмиэ кыттабыт. Таҥастарын кырыһыабай гына бу биһиэхэ труд технология учуутала Наталья Романовна тигэр, үчүгэй баары тигэттиир бу таҥастарын. Уонна Айта Сергеевна Соловьева эмиэ тикпитэ. Ол таҥастара бааллар. Акулина Петровна көмөлөһөр. Бу бары биир буолан биир диэнэн үлэлээн бу биһиэхэ көмөлөһөннөр бу биһи бу үлэбит таххар диэн сыаналыыбын. Бу оскуолаҕа 1969 сылтан уопсайа 110 учуутал, 70 иитээччи, 9 старшай пионер баһаатайа, 1 дефектолог, 5 логопед, 12 медицинскэй сиэстэрэ, фельдшер, 204 тех үлэһит араас кэмнэргэ үлэлээбиттэрэ, салгыы үлэлии сылдьаллар. 2000 сыллаахха тохсунньу ыйга бу оскуолаҕа биһиги бастакы директорбыт Дмитрий Федорович Назаров аатын иҥэрбиппит. Сүрүн сыала-соруга диэн оттон доруобуйа өттүнэн хааччахтаах оҕолору иитии-үөрэтии, олоххо бэлэмнээх оҥорон таһаарыы. Ол курдук оттон бу 69 сылтан төһөлөөх оҕо үөрэнэн, үлэһит дьон буолан улааппыттара буолуой. Бу өрөгөйдөөх юбилейинэн үлэлээбит коллективпын, оҕолору, төрөппүттэри барыгытын итиитик истинник эҕэрдэлиибин, баҕарабын кытаанах доруобуйаны, айыыһыт алгыһын курдук амарах санааланын, иэйэхсит эҕэрдэтин курдук эйэҕэс сүрэхтэнин, дьол-соргу тосхойдун дьоһун олоххут туругурдун. Көмөлтө оскуолатын хас биирдии оҕото үөрэхтээх, үтүө санаалаах үлэһит дьон буола улааталларыгар, күүстэрин-уохтарын харыстаабакка, билиилэрин-көрүүлэрин, сатабылларын, дьоҕурдарын бүүс-бүтүннүү ууран туран үлэлээбит уонна үлэлии сылдьар оскуола кэлэктиибин 55 сыллаах дьоһун бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлээн туран, сыралаах, айымньылаах үлэлэригэр ситиһиилэри баҕарабыт.